Tere tulemast tagasi! Ma loodan, et kõik nautisid lõunapausi, nagu te juba näete, on laval üles rivistatud Eesti suurimate erakondade esindajad. Suur aitäh, et saite tulla. Me oleme kuulnud siis siiamaani teoreetikute, nii-öelda akadeemilise maailma hinnanguid ja arvamusi sellest, kuidas kriisi ajal mitmekeelsetes, mitmekülgsetes ühiskondades edukat kommunikatsiooni viljeleda. Me oleme kuulnud kommunikatsiooni praktikutelt. Nüüd on siis tõepoolest poliitikute kord rääkida ja jagada oma nägemus sellest, kuidas praegustel põnevatel ja ärevatel aegadel ühiskonnaga kõneleda, ühiskonnas luua turvatunnet ja sidusust. Ja mul on hea meel siin tõesti tervitada siis alates Isamaa esindajast, rahvastikuminister Riina Solman. Tere päevast! Tere! Sotsiaaldemokraadid saatsid siia oma hea esindaja Kirill Klausi. Tervist! Tervist! Eesti 200 juht Kristina Kallas. Tere õhtust! Tere! Reformierakonnast on hea meel näha Andres Sutti. Tervist! Keskerakonnast Maria Juffereva-Skuratovskit. Tere päevast! Ja Ekrest Kalle Grüntali. Tervist! Tere päevast! No rõõm, alustame siis rahvastikuministrist. Suur tänu, et leidsite kiire valitsuse töögraafiku kõrvalt võimaluse siin osaleda. Ma lugesin Rahvusringhäälingu portaalist nüüd küll üht aasta alguses sündinud artiklit, milles te tunnete muret suure sisserände pärast. Ja tõdete, et tuleb jälgida, et meie rahvusriiklus ei satuks ohtu. Ma küsiksin, et milles teie hinnangul see oht väljendub? No kui rääkida numbritest, siis mõnevõrra võib-olla on eksitav väita, et me oleme ohus, aga samas me teame, et igal viimase 3 aasta jooksul on Eesti riiki tulnud Rakvere linna jagu uus sisserendajaid, 15 000 inimest. Ja rahvastikuminister on otseselt seotud uus sisserändajate kohanemisega ja lõimumisega ühiskonda. Mul on otsene kokkupuude, ma käin ja kohtun inimestega, kes käivad keelekursusel, õppivad B1 tasemel eesti keelt, ja me teame, et uus sisserändajad on valdavalt vene keelt kõnelevad inimesed, kas siis Venemaalt, Valgevenest, ja kui me neid ei lõimi, ega aita neil kohaneda, siis nad moodustavad veel suurema venekeelse kogukonna, kui nad kogunevad just nimelt kas siis Tallinnasse oma keelekogukonda või siis Ida-Virumaale, kus neil ei lähegi tegelikult eesti keelt tarvis. Lihtsalt torkas silma see küsimus või see tähelepanek, et rahvusriiklus võib nagu sattuda ohtu. Et kas ma siis saan aru, et see ohtu tegelikult ikkagi ei ole? Kuidas te soovite? Kes näeb seda teravama probleemina? Kes näeb sellena, et me olemegi erinevatest rahvustest koosnev rahvusriik, aga tegelikult me oleme ju eestlased. Meie põhiseaduslik ülesanne on jääda kestma eesti keele, kultuuri ja rahvana. Kristina, eile oli siin konverentsil palju juttu sellest, kuidas poliitikute ja ka ajakirjanduse igapäevane keelekasutus, mida siis mõnikord nimetatakse ka sellise võõrapärase nimega diskursus, sisaldab sellist vaikimisi omaks võetud diskrimineerivaid termineid ja diskrimineerivaid kujundeid. Kui palju me tegelikult oma vähemustele endale märkamatagi liiga teeme teie arvates? Mulle tundub, et viimasel ajal õnneks aina vähem ja vähem, kui me räägime rahvusvähemustest. Et oli aegu Eestis, kus see oli väga terav teema ja siis lendas ka neid teravusi mõlemalt poolt tegelikult päris palju. Täna ma arvan, et mul on hea tõdeda, et see ei ole kõige põletavam teema ja see ei aja inimese enam lõputult tülli ja neid teemasid või neid sõnu, mida kasutatakse, ei ole enam teravaid. Mulle tuleb just meelde, ma pidin retsenseerima ühte teadusartiklit eelmine nädal ja seal oli juttu sellest, kuidas Eestis on ebaviisakalt kasutatakse sõna muulased ja siis ma tabasin ennast mõttelt, ootaga ma ei ole ammu enam seda sõna tegelikult Eesti avalikuses kuulnud. Ehk siis, et see sõna on Eesti avalikusest ära kadunud, nii et see, kes iganes selle teadusartikli kirjutas, on natuke ajast maha jäänud, et me oleme selles, mis puudutab Eesti venelasi ja muukeelseid inimesi Eestis, et me oleme sealt ikkagi sellisest lõhestavast ja erinevatesse kastidesse inimese löövastest sõna kasutustest mina arust välja läinud. Ma siis tuletan ühte meelde.
Ja see on ka küsimus Maria Jufereva-Skuratovskile, et noh, tõesti lisaks sellisele märkamatule diskrimineerimisele, mis võib aegalt tulla sellistes noh, subtiilsetes kujundites, nagu ma ei tea, võrdleme põgenike saabumist looduskatastroofidega, tuleb põgenike laine, eks ju, noh, ei ole võib-olla kõige selline positiivsem ja sidusust tekitavam kujund, eks ju, aga räägi, jätame need hetkel kõrvale, endise EKRE juhi ja ametist lahkunud siseministri 2018. aastal kirja pandud ühest arvamusloost on üks selline vahva tsitaat, et meie kõrval ja meie keskel tegutseb viies kolonn. Venelased, kes teenivad oma tõelist kodumaad, mitte mingit ajutiselt emamaa küljast lahti rebitud Estonia nimelist provintsikest. No Maria, millist mõju sellised poliitikute avaldused ühiskonna sidususele avaldavad? Ja see teema oli juba palju kordi arutletud ja siin ei ole midagi öelda, kui et sellised reliefsed väljaütlemised on täiesti vastu võetamatud, et mina kuidagi ei saa kindlasti neid tolereerida. Et lihtsalt, see on ka lihtsalt viisakuse küsimus, mitte puhtalt poliitkommunikatsiooni küsimus. Aga mina tahaks natukene reageerida sellele, mida minister Riina Solman ütles, sellepärast mina tegin väikese küsitluse ennem, kui ma tulen siia ja küsitlis on tegelikult neid uus tulijaid just Venemalt, Valgevenelt ja Ukrainast. Ja tegelikult need uus tublijad nagu üks ütlevad, et tegelikult Eesti on võtnud vastu neid vägagi soojalt, oli pakutud erinevaid teenuseid, seal hulgas tõlge teenuseid, et selles mõttes on võimalik väita, et viimastel aegadel Eesti on hästi siis kuidas öelda, et no, ta ütleb tere tulemast meie riigi, et see tähendab, et no, hästi avatud riik. Ja enne kui ma annan ja repliikideks sõna, teeme selle avaringi ära. Kalle Grünthal, ma lugesin Riigikogu kodulehelt, et üheks teie oluliseks eesmärgiks Riigikogu töös on muuta Eestit nii, et riik oleks inimeste jaoks ja mitte vastupidi. Ma hakkasin mõtlema, et kas need inimesed peaksid ka mingitele tunnustele vastama, kelle huvide eest te siis võitlete? Riik kui selline tegelikult moodustub ikkagi inimestest, kes siin elavad, tähendab. Ja oma kirjutises ma kahtlemata pidasin silmas asjaolu, mis seondub ütleme selle riigi kodakondsustega ja siis ka nii ütleme jälda hallipassi elanikega. Et riik peab teenima nende inimeste huve, tähendab, kes elavad siin, et nad tunneksid ennast turvaliselt, kindlalt ja noh, ma saan aru, tähendab, et põhimõtteliselt, et jutt võib ka teatud määral käia nii-öelda siis meile saabuvatest inimestest juurde, et ka nende turvalis ja heaolu oleks igat pidi tagatud. Teatud määral või täielikult? Kuidas? Kas teatud määral jutt käib nendest inimestest või ikkagi täielikult? No võib-olla mu sõnakasutus on natukene vale tähendab, aga selge on ka see, et ütleme, et põhiseaduses sätestatud õigused ei laiene ka ütleme, kõikidele inimestele, vaid just nendele, kes on näiteks noh, ütleme, kodakondsed. Ma pean silmast siin esimese näitena valimisõigust. Teised õigused? Igaks juhuks täpsustan. Kuidas? Et teised põhiseaduses kirja pandud põhimõtted... Ei, no loomulikult kehtivad kõigile. Jah, okei, okay, selge. Väga hea. Kirill Klaus, kuidas teie indaksite viimaste aastate arenguid integratsioonis Eestis? Ma väga suure sümpaatiaga suhtun integratsiooni sihtasutusse, aga kui võimu esindajad pidevalt tulevad välja oma sõnumitega, mis lõhestavad meie ühiskonda, siis see on väga suur, siis see toob väga suurt kahju sellele väga vajalikule organisatsioonile, mina tunnen niimoodi. Ja tegelikult suhtuda erinevatesse gruppidesse, ehk siis meie ühiskonda tervikuna sõbralikult ja arvestada nendega ei ole üldse nagu keeruline. Tegelikult selleks oleks vaja lihtsalt poliitilist tahet. Ja vaadake, et praegu tõesti, no täna juba räägiti siin selles, et praegu meil on ju, kui nüüd päris ausalt rääkida, peaaegu pooled, võib-olla isegi rohkem rahvavaenlased.
venekeelsed, kes on viies kolonn, vähemalt suurem osa nendest, LGBT-esindajad, kes ähvardavad traditsioonilist pere, lasteta naised, kes hävitavad meie demograafiat, no päris nii ikka ei saa. No täpsustan igaks juhuks, et ei siseminister, kes ei ole ka enam ametis, siis ehk siis Mart Helme ei ole viimasel seda viienda kolonni juttu vist enam väga palju rääkinud, aga ma muidugi aksepteerin teie mure. Andres Sutt, viimasena siis järjekord teie käes. No, te olete elanud ja töötanud siis pea 10 aastat USA's ja Luksemburgis. Kas teie ka tajute, et rahvusriiklus on Eestis kuidagi ohus või näete te hoopis mõnda muud ohtu? Ei, rahvusriikluse ohtu ma ikkagist ei näe, et ma, noh, mis ma nagu ütlen, olles ise 10 aastat olnud ekspert, et on tegelikult 2 hästi olulist asja, kui vaatad inimese vaatenurgast, kes läheb teise riiki elama. Üks on see, kui lihtne on sellel perekonnal oma lapsi panna kohaliku kooli, kas kool on selleks valmis, kas kool toetab seda või lasteaeda, noh, täpselt sama asi, ehk kõik, mis seondub haridusega. Ja teine kõige olulisem praktiline teema on see, et kuidas siis selle tööinimese, kes tuli tööle teise riiki, et kuidas tema kaaslane, abikaasa või partner leiab töö ja rakenduse, et kui lihtne see on. Kas ühiskond on selleks avatud, kas ühiskond on selleks valmis, kas on olemas toetavad tegevused, kõik sellised nagu hästi praktilised asjad. Ja ma arvan, et noh, nagu päris edu võti seisnebki selles, et kuidas nendesse inimestesse, kes on meie riiki tulnud, suhtutakse, et kas see on nagu avatud või see on nagu suletud. Ja ma arvan, kui see on avatud, siis on ka lõimumine palju lihtsam. Kui see on suletud, siis me ehitame ise barjääre vahele. Et noh, ja loomulikult iga nagu selle siis asja eeldus on ju, et need inimesed, kes siia tulevad, on ikkagi lojaalsed sellele riigile, meie kultuurile, meie väärtustele, et kui mina läksin Luksemburgi või kui ma läksin Ameerikasse või kui ma läksin ka Muhumaale üle 20 aasta tagasi, siis mina ei läinud sinna oma siis kultuuri, harjumusi peale suruma, vaid ma läksin sinna, et aksepteerida, õppida, ennast rikastada nendest, sellest kultuurist, sellest nendest suhetest, mis nendes kogukondades on, ja ma arvan, see on nagu hästi oluline, et ka mis moodi me ise suhtume. Hea küll, avaring on tehtud nii-öelda, lähme siis nii-öelda nende oluliste värskete teemade juurde, millest siin täna ka 2 päeva jooksul on räägitud. No täna rääkisid meile siis valitsus strateegilise kommunikatsiooni eksperdid edulugudest, aga ka õppetundidest, mis siis kevadise koronapandeemia ajal valitsuskommunikatsioonist kõrva taha panna oleks. Ma küsiks teie käest, head poliitikud, äsja on valitsus kiitnud heaks uued piirangud. Olukord Eesti nakatumisnäitajatega on kaunis muret tekitav. Kuidas teie hinnangul ühiskonnas neid piiranguid nüüd selliselt kommunikeerida, selliselt see sõnum inimesteni viia, et need ka päriselt kohale jõuaksid, Kristina? Jaa, ma arvan, et see on hästi oluline teema. Mina olen nii venekeelses Eesti inforuumis kui ka eestikeelses Eesti inforuumis. Ja see, mis ma näen nüüd eriti nüüd sügisel selle teise lainega erinevalt kevadest, on see, et seda skepsist venekeelses inforuumis valitsuse piirangute vastu on hästi palju. Sellist nagu kuidagi see meeleolu on palju vähem usaldavam valitsuse suhtes, kui kevadel oldi veel valmis, et nüüd tuleb lukku minna ja tuleb selle viirusega tegeleda, siis täna venekeelne inforuum tegelikult seda infot juba enam sellise usaldusega vastu ei võta. Maskide vastasus on päris kõrge, seda keritakse päris tugevasti erinevates venekeelsetes foorumites Eestis üles, kus juures täiesti hämmastavalt selles samas keskerakonna poolt kontrollitavas Tallinns venekeelses foorumis algab ikka korralik andmine sellele, kui Nõme on ikkagi maski kandmine ja üldse ei oleks mingit piiranguid vaja, nii et mina oleksin küll valitsuse puhul mures sellega, kuidas venekeelne kogukond ja kust oma infot saab ja millist meelsust ta tegelikult täna evib nende piirangute suhtes, mida valitsus on otsustanud rakendada. Maria, mis on lahendus? Et mina ka olen muidu 2 erinevas inforuumis ja saan öelda, et mitte kõik venelased oma enamuses on, ütleme siis, COVID-dissidentid. On kindlasti leiduvad selliseid, kes ei usu, et üldse COVID on olemas. Aga põhimõtteliselt valitsus teeb kõik vajalikud sammud, et info jõuaks ikkagi kõikide
eri rahvuste gruppideni ja kõige lihtsam samm selleks, et näiteks valitsuse pressiteadet, mõnede ministeriumide pressiteadet ikkagi väljastatakse kolmes keeles, eesti, vene ja inglise keeles. Ja näiteks Tallinna linn läks nii kaugele, et hakkas tegema pressikonverentse ka puhtalt vene keeles. Ja see on selle eesmärgiga, et kogu see vajalik info ikka jõuaks inimesteni. Et vastab tõele, et päris alguses, kui see kriis puhkes, et info oli kuidagi hästi vastuoluline ja katkendlik ja võib olla venelased tõepoolest kannatasid sellest, et kogu info ei jõudnud nendele. Aga ütleme, et mõne võrra olid selles süüdiga ise poliitikud. Näiteks võetakse vastu mingisuguse otsuse ja kohe poliitikud ja võib-olla isegi valitsuse liikmed lähevad kohe Facebooki või Twitteris kuhu iganes ja postitavad info nendest otsustest ja ainult pärast pole väljastub siis kaalukas ja ütleme siis ühe taoline pressiteade ütleme siis valitsuse poolt. Et mulle tundub, et hetkel situatsioon on lahenenud ja kõik meediaväljaanded ilusti edastavad infot. Andres, te näete, et inimesed võtavad need piirangud omaks, info levib, infot võetakse tõsiselt. No minu meelest oli siin ju ka mitmeid küsitlusi, mis näitasid, et ega seda maski vastasust näiteks ju nii palju ei ole, et inimesed on nagu valmis seda tegema, aga nii nagu iga kriisi puhul, noh, kommunikatsioon või selge kommunikatsioon on nagu ülioluline ja ma arvan, et võib-olla see kommunikatsiooni selgus on olnud noh, tegelikult üks peamiseid pudelikaelu, sest noh, tihti peale, nii nagu ka Maria sa ütlesid, noh, eriti kevadel, aga ka praegu, et noh, need sõnumid tulevad välja erinevatelt isikutelt, nad ei ole päris nagu ühesugused ja mis see inimene siis noh, nagu peab tegema või ka see, et otsustamist lükatakse edasi. Et ma saan aru, et selles, noh, sellis igas kriisis otsuste tegemine on keeruline, et sa tahaksid kogu aeg rohkem informatsiooni, ma olen terve oma tööelu enne poliitikat tegelenud finantskriisidega, tahaks kogu aeg rohkem teada, aga sa ei saa, aega ei ole, sa pead otsustama. Ja noh, ma arvan, ka see otsustusjulgus ja otsustusvalmidus ja siis selle otsuse selge kommunikeerimine on nagu ülioluline ja ma arvan, siin on nagu päris palju ruumi. Ja ma ei olegi kindel, kui palju see nüüd erinevate inforuumide teema on, aga noh, igal juhul on õige, et me seda kommunikeerime erinevates keeltes, sest meil noh, elavad siin eesti keele valdajaid, ingliskeele valdajaid, vene keele valdajaid, et me peame leidma nagu selle meediumi ja selle keele, et siis see ühtne ja selge sõnum kohale läheks. Aga muidugi, kui ühtset ja selget sõnumit ei ole, siis võib-olla on parem mitte kommunikeerida. Riina. Jaa, aitäh. Et paraku ma ei saanud ennem repliigiks sõna, ma kõigepealt tõiendan selle alguse asja ära, et te tulite kõigepealt rändepoliitikaga sisse ja suhteliselt värvisite kohe minu nagu nurkat, just kui ma oleks kuidagi lõimumise või kohanemise vastane. Ei, ma tegelen otseselt nii lõimumise kui kohanemisega. Ja see, mida te alguses sisse tõite, mis sai aasta alguses räägitud, puudutas konkreetselt välistööjõudu, välistööjõukvoote ja see kuulus aasta alguse arutelu juurde, mitte niivõrd lõimumise ja kohanemispoliitikasse. Ja selle aluseks on see, et rahvastikuminister tegeleb demograafia küsimustega võrdselt siis teiste poliitikatega. Meil on sünnitus ikka jõudnud väiksemad põlvkonnad, nii venelannad kui eestlannad saavad vähem lapsi ja meil sünnib vähem rahvast. Ja see tõttu võivad ka ohtu jääda nii keel, kultuur kui rahvus, aga nüüd selle juurde, mida te küsisite, just. Et mis siis teeb valitsus selle kommunikatsiooni paremaks korraldamiseks. No me saime kevadel kõik väga suure korona õppetunni osaliseks. Ma ise käisin Ida-Virumaal, täpselt samamoodi tegelikult tegin venekeelseid postitusi venekeelsetele noortele ja Marial on õigus, et tõepoolest me oleme saanud ka SIA MIPEXi hinde valitsuse ja kogu Eesti riigi tegevusele, siis lõimimises ja kohanemises on olnud kõrge. Me suunasime läbi kohanemisprogrammi siis nii inglisekeelseid kui venekeelseid sõnumeid meie siis Eesti riigis teisest rahvusest viibivatele nii-öelda ka uussisserändajatele. Need tegevused jõudsid sinna küll viitega, aga neid tehti hoolega ja südamest. Lisaks sellele saab lisaks valitsusele kodaniku ühiskond, valitsuselt otse informatsiooni, kodaniku ühiskonna organisatsioonide kaudu me jõuame nende juhtnööride jagamiseni. See ei ole ainult, ei puuduta siis ainult meie kodaniku katusorganisatsioone, aga ka igal tasandil me nägime, et kodaniku algatus luges koronakriisis väga palju, aga samamoodi polikliinikud,
perekeskused, arstid, nad kõik tegelikult kommunikeerivad. Ja võib-olla nüüd selle lõimimise ja kohanemise peamine küsimus ongi selles, et koronakriis töötab just kui sellele vastu ja annab edasi sõnumit, eralduge, olge isolatsioonis, ärge kokku puutuge. Need on kaks vastassuunalist tänavat. Igal juhul valitsus on omalt poolt teinud ka päris suurt tasulist kommunikatsiooni, et anda inimestele juhiseid ja hoiatada ja tõepoolest ka mitmes keeles, et kõike seda tööd tehakse. Kalle, te andsite Riigikogule ettepaneku muuta rahvusringhäälingu seadust ja ma vaatan sellest seadusest, et tahetakse nagu tõmmata pisut koomale rahvusringhäälingu toodetavate teleprogrammide ja ka raadioprogrammide väljundeid. No Mart Helme on jälle kavaldanud arvamust, et rahvusringhäälingule piisaks täielikult ühest telekanalist ja ühest raadiokanalist. Ja kas see seadus muudatus tegelikult näeb ette, et rahvusringhääling toodab ikkagi vähemalt ühte teleprogrammi? Kuidas te põhjendaksite soovi praegu ETV Plus sulgeda, mille kaudu ikkagi väga suur osa venekeelsest Eesti elanikkonnast ka seda pandeemia alast infot saab? Kõigepealt suur tänu, et te olete tutvunud minu poolt esitetud seaduseelnõuga. Ma töötan rahvusringhäälingus, mulle läheb äärmiselt korda see, mida Riigikogu liikmed rahvusringhäälingu teha plaanivad. Suurepärane tähendab, aga ma pean natuke juhtima tähelepanu ühele erilisele momendile, et seal ei ole kirjutatud, et me hakkame midagi sulgema. Sellist konteksti seal kirjas ei ole. Aga seaduse muudatus näeb ette praegu seniselt... Et ma selgitan lahti, tähendab, et seal on vähemalt ühte. Ehk siis ütleme, küsimus ei ole mitte üldse absoluutselt selle mingi kanali sulgemiseks, nagu te praegu ütlesite, ETB plussi paneme kinni. Ei, seda absoluutselt mitte. Aga see annaks, ütleme, noh, muutunud tingimustes, meil tuleb majanduskriis, lisaks veel koroonale, siis ütleme, annab see ETB juhtkonnale võimaluse, kui need rahalisi vahendeid ei jätku, tähendab ja tekib lisarahastuse küsimus, mida võib-olla valitsusel hetkel ei ole, see annab nii-öelda mänguruumi. See ei tähenda absoluutselt seda, et me hakkame midagi siin jõuga kinni panema, vaid lihtsalt see on nii-öelda, et noh, nii või teisit, ta on ikkagi avalik-õiguslik, ta on, toimib aktsiaseltsi põhimõtete järgi, ta annab võimaluse mänguruumiks, et neid küsimusi lahendada. Minul seal sellist ettepanekut ei olnud, paneme kõik kiinni. Ma muusas juhtisin tähelepanu ka, et see annab vaba mänguruumi. No ma küsin seda just nimelt sellepärast, et Mart Helme käis Narvas või ühes teises Ida-Virumaa linnas nüüd, kus ta väga selgelt ütles, et tema nägemuses ETV-l peaks olema üks kanal ja raadiol rahvusringel kui samuti üks kanal. Et sealt nagu te räägite vabadusest, aga sealt kumab ikkagi see soov läbi asju sulgeda. Asi on nüüd selles, et ma olen kuulnud Mardi Helme ütlusi küll, aga selle seaduse väljatöötamisel ma lihtsalt lähtusin oma empiirilises kogemuses, kuna mul on olnud vahetu kokkupuude Eesti televisiooniga, olen töötanud seal ühe aasta toimetajana, nii et ma tunnen natukene ka selle maja siseelu. Ja ütleme, noh, Lihtsalt, et olla päris kindel, et teie toetate ETV Plus jätkumist rahvusringhäälingus ja nii on maksumaksa raha eest, jah? Absoluutselt, sest mul on homme on ju kutse ETV Plusi lindistuse, olis vaja pravda. No kole oleks küll, kui ETV Plus enne kinni pandaks, kui te sinna jõuate. Ei, nii kaua kui mina käin, seal on tahti. Väga hästi, see sisendab kindlust. Kirill, kuidas, milliseid ohte teie praegu tajute, et tegelikult venekeelne elanikond, kellest siin Kristina ka rääkis, kes noh, naeruvääristavad näiteks seda maski kandmiskohustust mõnedel andmetel, tegelikult need piirangud omaks võtavad, mille valitsus nüüd kehtestas. Kas ikka võtavad? Jaa, kui tohib paar sõna ETV Plus kohta, see kanal on mulle väga sümpaatne ja mul on hea meel, et ta hakkas mängima aina suuremat rolli venekeelsete inimeste jaoks, kas arvatud COVID-kommunikatsiooni osas. Natukene suuremad mured ma tunnen nende inimeste pärast, kes saavad informatsiooni ainult PBK kanalilt. Et minu hinnangul see on veidike selline kallutatud ja valdav enamus inimestest, kes vaatab PBK-t, nad saavad infot ainult sealt. Aga valdav osa sellest informatsioonist tuleb Venemaalt, nii et seal võivad tekkida sellised probleemid.
Et mis puudutab nüüd konkreetselt teie küsimus, siis nii palju kui mina suhtlen inimestega ja jälgin Facebooki ja nii edasi, siis praegu ma ütleksin, et on kaks suuremad gruppid. Ühed, ütleme 50% ütlevad, et ei ole üldse mingit meetmeid vaja, sest kõik see on välja mõeldud, oht ja nii edasi. Ja teised ütlevad, et on vaja hästi karmid meetmeid. Vot see ujumine, see ei meeldi üldse inimestele, sest paar päeva tagasi või millal see oli, ma lugesin valitsuse sõnumid uute piirangute kohta. Teate, ma ütlen ausel, ma ei saanud aru selles mitte midagi. Eesti vene keeles arutasime seda erakonna kaaslastega, kes ei ole rumalad inimesed. Lõpuks saime aru detailides, aga need sõnumid peaksid olema nagu selgemad, sest paljud inimesed ei viitsi 2-3 korda lugeda, nad lihtsalt ignoreerivad siis seda. Maria, mis te vastate sellele? Ka öelda paar sõne ETV plussi kohta ja minna natukene tagasi ajalukku, et seletada, miks üldse selline kanal sündis. Et ütleme, et esimene integratsiooni programm oli käivitatud ainult 2000. Aastal ja tegelikult kogu see integratsiooni mõte seisne selles, et venelased õppigu keelt selgeks, vaadagi siis eestikeelseid meediakanaleid ja olge siis ilusti integreeritud. Ja siis aeg-ajalt selgus, et selline süsteem, selline lähenemisviis üldse ei tööta ja peale pronksööd hakati rääkima, et tegelikult integratsioon on siis kahesuuneline protsess, me oleme kahes erinevas ruumis ja tegelikult on vaja luua rahvusringhäälingu telekanal, et kuidagi paigutada venekeelt kõnelevad inimesi siis õigesse inforuumi ja sellestki sündis ETV Plus ja mulle tundub, see täidab väga ilusti oma eesmärke ja ülesandeid ja mina loodan väga, et see ei lähe kõne alla see, et seda kunagi sulgeda, sellepärast Kirill mainis, et PBK on ilusti olemas, et mina ise töötasin seal reporterina 7 aastat, aga mina väidan seda, et kui inimestel on mitu siis infoallikat, siis ta on rohkem teavitatud ja paremini teavitatud. Ja eks samm-sammult liigume ka sinna suunda, et inimesed tarbivad info nii venekeelsetest kanalitest kui ka eestikeelsetest kanalitest. Ja Kristina ja siis Andres ja siis Riina. Ja ma tahan kommenteerida seda valitsuskommunikatsiooni, et isenesest muidugi on väga õige teha pressiteateid venekeeles, kuid sellest kahjuks kommunikatsioonis ei piisa, et sa saadad ülevalt alla info ja eeldad, et seal all see info võetakse omaks. Ja minu väide on see, et venekeelses kogukonnas võetakse seda infot palju vähem omaks kui eestikeelses kogukonnas puhtalt selle tõttu, et see usaldus valitsuse või Eesti riigistruktuuride vastu on üleüldiselt madalam. Me oleme seda kõikides uuringutes näinud, et selle üleüldine usaldus Eesti riigi institutsioonide kohtute politsei suhtes on madalam, mille tõttu igasugune info, mis sealt ülevalt alla saadetakse, ei pruugi omaks võetta. Ja minnakse otsitakse infot kuskilt mujalt ja nüüd kuskilt mujalt, see info tuleb sotsiaalmeediast, kus ollakse väga tihedalt seotud ka Vene Föderatsiooni infoallikatega ja võrgustikega ja PBK. Ja nüüd me jõuame siia ETV Plussi juurde. Mis me nägime, kui Tallinna linn lõpetas PBK-s oma uudiste tegemise ja lõpetas oma saadete tegemise, suurenes ETV Plussi vaadatavus kohe. Eks siis inimestel on valida täna, kus nad Eesti infot saavad, kas nad lähevad PBK kanalile, võtavad sealt Eesti infot või nad võtavad ETV Plussist. Ja nii kaua ja nii pea, kui Tallinn jälle taastas oma uudised PBK-s, nii pea ETV Plussi vaadatavus jälle langes. Et noh, need on tegelikult ühelt anumad, et Tallinn võiks... Keskerakond võiks otsustada lõpetada oma uudiste transleerimise PBK-s ja suunata inimesed sealt ETV Plussi. Ja ma olen Kirilliga täiesti nõus, et see harjumus PBK-t tarbida ei ole kuidagi hea, sellepärast, et see info on seal vastuoluline. Et sul tuleb Vene Föderatsiooni info ja siis tuleb mingi Eesti lõik vahele ja ka inimesel ei jookse see pilt kokku, sellepärast, et lõpuks ikkagi ei saa aru, mis need instruktsioonid on. Ma annan Mariale väga lühikese repliigi, kas Tallinn kavatseb siis lõpetada PBK-s uudiste transleerimise? Just selle tõttu, et inimeste harjumused ikkagi kujunavad siis paljude aastate jooksul ja näiteks need te peate möönma, et see, mida Kristina ütles, seda tõestavad ka uuringud, et tõepoolest ETV Plus võttis suure osa PBK vaatajaid üle sel pandeemia ajal. Inimesed said selle info, mida nad tavaliselt lähevad otsima PBK-st ETV Plusist. Kas see ikkagi ei võiks olla pikaline eesmärk, et nad jääksidki ETV Plusse? Ma arvan, et hetkel me peame arvestama ka nende inimestega, kes siia mani jälgivad PBK uudiseid ja tarbivad seal info ja see on väga oluline. Selge, konkreetne vastus, Andres.
Jaa, aga ma arvan, see on hästi oluline, et me ikkagi mõistame just seda sama, millest siin äsja juttu oli, et mis on see info, kes seda edastab ja kui palju sellest infost on tõene. Ja ma arvan, ETV Plusil selle koha pealt on nagu ülioluline roll, et ta jõuab siis selle auditooriumina, kes räägivad vene keelt, et ma lihtsalt repliigina ütlen tagaside, mis me saime Ukraina kogukonnalt, oli ka see, et nemad on aegalt tundnud ennast puudutatuna, et tihti peale, kui mingid asjad on viltu, siis tuuakse näitena ukrainlane. Võt, ukrainlane tegi seda, ukrainlane tegi teist, eks ole. Et ma arvan, et seda tundlikkust ja seda närvi peab kindlasti kasutama, et Ukraina kogukond on oluline, nad on nagu väga lojaalsed siin ja ei ole mingit põhjust, et miks me peaksime neid kuidagi pidi solvama. Et ma tahan juurde veel öelda siis selle üldse siis traditsioonilise meedia olulisusest, et me kõik ju teame, kuidas sotsiaalmeedia on muutnud tegelikult seda, mida väga suur hulk inimesi arvab, et on tõde või vale, kus saab lihtsalt loopida fakte, mis ei ole faktid, petta, hullutada inimesi. Kas sa kehtib ainult sotsiaalmeedia kohta või on... Ma olen viimase aeg märganud traditsioonilistes meediakanalites. Ma arvan, et kindlasti on erinevaid meediakanaleid ka traditsioonilises siis meediumiruumis. Aga lihtsalt, et sotsiaalmeedia on teinud selle palju lihtsamini siis kättesaadavaks, see on üli odav, seda barjääri seal sisuliselt ei ole, aga ma olen nõus, et on ka raadiojaamu, kus ütleme, see sama jutt veereb, et siuke faktikontroll, et ühiskonnas säilib kriitiline meel, et kõik, mis öeldakse, ei ole tõsi, küsi, kahtle ja kui sulle tundub see mõistlik, siis nõustu, kui tundub, et on kahtlane, siis küsi kellegi käest nõu, aga mitte ainult see inforuumi teema. Aitäh, annan sõna ministrina. Ja aitäh. Ma siiski toon esile nüüd ka siis moderaatori kui ka Kristina Kallase tähelepaneku, et tõepoolest pandeemia ajal kevadel tõusis järsult siis ERR-i kanalite, venekeelsete kanalite jälgitavus ja meil oleks olnud tollel hetkel võimalik jäädagi nende numbrite juurde, et ma tegelikult toetan seda, et me ei peaks PBK-st sellisel kombel reklaami ostma, me saaksime tegelikult riigi kanalitele üle minna. Ja tõepoolest peeti ka uuringute järgi neid ERR-i edastusi väga usaldusväärseteks ja venekeelse inforuumi tarbija oli selle teenusega väga rahul. Et see tõttu ka uudised siis ETV kinnipanekust, mis iganes kinnipanekust nüüd ei vasta tõele, koalitsioon seda kindlasti ei toeta. Aga nüüd, kui me räägime sellest, et miks need sõnumid, nagu Kirill on mul siin kõrval öelnud, et nad on segas, et nad on raskesti loetavad, valitsus võtab vastu otsuseid ikkagi pikalt tunde läbi arutades, et kinni keerata, ära keelata on äärmiselt lihtne, taastada midagi on väga raske. Ja kui sa võtad vastu mingisuguse uue piirangu, peab see olema õigusruumiga kooskõlas. Meid nõustab igapäevaselt õiguskansler Ülle Madise, tehes seda väga kvaliteetselt ja pidades järge, et pärast ei saaks riigi kohtusse ka ajata. Ja loomulikult me soovime sinna kriisi nüüd teise lainesse siseneda siis mitte niimoodi järsu tõusunurgaga, kus meil kogu meditsiini, personaal ja meditsiini asutused on ülekoormatud. Me võime lähiajal hakata tegelikult kurbi uudiseid rohkem saama meie hulgast lahkunutest. Et seda ära hoida on siis tõepoolest need piirangud vajalikud ja siis tungiv maski kandmise soovitus on ka vajalik. Nüüd ma pigem arvan, et need mõned keskkonnad, kas siis sotsiaalmeedias, kus siis nii öelda venekeel elanik on just kui taunid maskide kandmist, need on siin seal erinevad. Mina näiteks tean just, et Ida-Viruma on selles osas hästi kaugele arenenud, nendel oli kevadel ka väga raske ja seal on tegelikult infoliikumisega asjad korras. Ja mis puudutab üldse infot ja kommunikatsiooni, siis infot peab ju alati olema rohkem, et neid kanaleid võiks olla palju, aga info peaks olema täpne, konkreetne ja kontrollitud. Ja kui te Kirill nüüd mõtlete, et meil oli kevadel eri olukord, kus oli väga kerge neid keelde ja käske väga konkreetses vormis edastada ja allapoole saata, siis täna me ei ole eri olukorras. Et tegelikult me saame saata välja juhendeid, juhiseid, suhelda kogukondadega, et just täna me oleme seda tegemas, et nii kodaniku ühiskonna kaudu, kui siis ka usuorganisatsioone puudutavad kirikute nõukogude kaudu anda neid uusi juhiseid allapoole edasi. Aga peamine on see, et me väldime sellist nakatumise kõvera järsku tõus, et oleks ikkagi võimalikult laugjas ja me ei peaks oma inimesi kaotama koroonale. Kalle soovis sõna enne. Jah, aitäh, et ma kuulesin Kristina seisukohti väga hoolega ja ma tahaks ühe
asja ära õiendada, mis nagu välja öeldi, tähendab, et sealt kõlas see, et sõnum ehk kommunikatsioon ei jõua kõikidele nii-öelda siis vene rahvusest inimeseni. Aga, ja ma tajusin seal nagu kerget etteheidet valitsusele. Ma olen kahjuks sugugi olen vastupidisel arvamusel, kuna see teema minu hinnangul puudutab kaudselt hoopis sellist asja nagu on lõimumine. Ehk siis ütleme see, mis moodi on lõimumise protsessid meil õnnestunud, ja siin ütleme etteheite, et valitsusele ei ole asja kohas. Ma tooks võib-olla füüsikast ühe väga lihtsa näite, et teatavasti värvi õpetuses on selline teema nagu värviring. Ehk siis ütleme, kus on primaarvärvid, need on siis punane, kollane ja sinine. Kui me liidame kokku punase ja kollase, me saame oranssi. Kui me liidame kokku sinise ja kollase, saame rohelise. Ja kui me liidame kokku siis, mis meil jäi veel, punane ja sinine, siis on tulemus violette ehk lilla. Täpselt samamoodi on ka tegelikult lõimumisprotsessis. Me kunagi ei saavuta seda ühtset, seda esialgset tooni, mida ootame. Ja noh, ütleme, kui nüüd toome näite nüüd, ütleme, ja kõrvutame selle, ütleme, siin ka erinevate migratsiooniküsimustega, siis noh, ei ole ju saladus, et Rootsimaal on teatud linnaosad, kus on migrantide koosus on suurem kui, ütleme, teistes ja kus on kehtustatud ka nii-öelda oma nagu sisekord juba, mis tegelikult näitab seda, et nende kahe värvi, ehk siis ütleme, etnilise gruppi kokkusegamisel me ei saa seda loodetud värvi, vaid hoopis teise. See on, noh, ütleme, see on sekundaarvärvid. Peal seal on veel, ütleme, et ma ei hakka väga peeneks minema, on tertsvärvid, mis, ütleme, nende teiste koosluste segamise tulevad. Ma täpsustaksin, mis selle Rootsi ja oma korraga, mida te täpsemalt silmas pidasite? Ma pean silmas seal, ütleme, kogukonnad, kes on koondunud ühte linna osadesse, kuhu näiteks isegi politsei väga hea meelega ei sõida, tähendab, kus on nagu, ütleme, omad seadused on tehtid. No ma igaks juhuks täpsustan, et see nüüd ei vasta päris tegelikusele, ma käisin, filmisin Rootsis asja doksarja ja need müüdid, et politsei ei käi mingites linnaosades kõige kirevamas Malmö linnas, need on tegelikult seda korduvalt ümber lükatud ja see olukord on pisut teine, aga Kristina soovisin. Ma tahaks täpsustada, mina arvan, et see info jõuab, mida valitsus annab vene keeles venelaste, nii küsimus on see, kas nad selle vastu võtavad ja kas nad selle omaks võtavad. See on see, mida mina väidan, et nad ei seda ei tee, sellepärast, et nad saavad seda infot ka kuskilt mujalt veel lisaks ja kuna see usaldus Eesti riigi institutsioonide vastu on madal, siis ei ole ka seda pinnast seal tegelikult seda infot vastu võtta. Ja loomulikult ei süüdistama seda valitsus selles, et usaldus on madal. See usaldus on kogu aeg madal olnud ja me ei ole suutnud seda usaldust tegelikult päris kõrgele tõsta. Aga mina tooks siia teise dimensiooni veel, miks see kriis venekeelset elanikkonda puudutab võib-olla proportsioonis natuke rohkem kui eestikeelset. Ja see puudutab seda tööturgu. Venekeelne elanikkond töötab meil proportsionaalselt võrreldes eestlastega oluliselt rohkem lihttöödel, oskustöödel ja teenindussektoris. Need on nüüd sektorid, kus kaug tööle minna ei saa. Noh, sa pead lihtsalt tööle minema, palgad on seal väikesed, ja seal on kaks momenti, kaugtööle sa jääda ei saa, sa oled juba tegelikult nii-öelda haiguse suhtes palju vastuvõtlikumas situatsioonis, sa pead tööle minema ja teiselt poolt su palk on väike, et isegi kui sul on mingid haigusnähud, sa ei saa endale lubada haiguslehele jääda, sellepärast, et isegi see 20-30 eurone nii-öelda sissetuleku kukkumine on sinu jaoks juba potentsiaalne võlgadesse minek, sest elektriarve jääb maksmata see kuu ja see juba kandub järgmisesse kuusse edasi. Ehk siis venekeelne elanikkond võib olla mitte käituda valitsuse antud rangete soovituste järgi puhtalt juba selle tõttu, et nad sotsiaalmajanduslikult ei saa seda endale lubada. Ja see on see, mida ma nägin Ida-Virumaal, kui ma käisin seal nädal päris palju. Inimesed ütlesid, et ma saan sellest kõigest aru, aga ma ei saa lihtsalt endale lubada ei koju jääda, ei haiguslehte võtta. Kirill. Jaa, üks väike repliik, et ma olen täitsa nõus sellega, et valitsusel praegu on väga raske, ja teil on must miljon info ühikuid, aga just need sõnumid peavad olema seeditavad, et tõesti inimesed nagu, ja sellest puust ja punaseks tehtud, just see on probleem. Et, ja ma olen täiesti nõus Kristiinaga nii selles osas, et aina rohkem informatsiooni tuleb suunata PBK-st ETV Plussi, sest kui inimene vaatab näiteks uudiste saateid ETV Plussil, siis on nagu sellise kvaliteedimärk, sa võid olla kindel selles, et seal on kõik nagu vastab nagu tõele. Ja mis puudutab seda tööturgu, siis tõepoolest, et venekeelsed inimesed, kes see ei ole saladus, et nende majandusseis on
keskmisel nagu mitte selline nagu eestlastel, et nad võtavad enda peale teadlikult riskid, et mitte istuda kodus ja nad tõesti väga-väga ootavad seda ja ma usun, et ka mitte ainult venekeelsed inimesed, et oleks võetud vastu seadus, mille alusel riik hakkas kompenseerima haiguspäevi alates esimesest päevast. Jaa, just. Jaa, Maria. Ma lihtsalt tahtsin kiiresti öelda, et lugupeetud Kristina Kallas mitu korda on öelnud, et valitsuse usaldus on madal. Ma lihtsalt kohe googeldasin, et tegelikult usalduse tas on valitsuse puhul 53% ja siis riigikogu puhul 60%. Et me ei ole ju totalitaarses riigis ja ma arvan, et need on hästi normaalsed numbrid ja mõne võrra peegeldavad, ütleme, ka erakondade siis esindatus nii riigikogus kui ka üleüldse siis meil. Kas ma võin seda täpsustada? Küsimus ei ole mitte tänase koalitsiooni usalduses. Küsimus on Eesti riiklike institutsioonide usalduses. Kas usaldatakse politseid, kohtuid, kohalikku omavalitsust, terviseametit, kõik integratsiooni monitooringu uuringud, mul ei ole neid numbrid, aga võtke need lahti. Need näitavad, et venelaste hulgas on usaldus kolmandiku või isegi rohkem madalam, kui see on eestlaste hulgas. Ja sellest kolmandikust piisab, et see kolmandik, kes ei usalda oma kogukonna sees, tegelikult seda usaldamatust rohkem levitab. See on selles mõttes uuringute põhine. Ma ei räägi reitingutest, mis puudutavad tänast valitsuskoalitsiooni või tänase situatsiooni usaldust. Need on hoopis teised asjad. Ja Riinale sõna. Eks opositsioon peabki olema kriitiline ja leidma just neid vigu. Ma väga Kirill tänan, et tegelikult ma võtan sisse selle sõnumi, et ei ole venekeelsed sõnumid meil üheselt aru saadavad, kuigi nii eesti kui venekeelsed peavad olema täpselt vastavad. Me ei saa nagu eristada, et edasiminekut on palju. Me oleme suurendanud ka kommunikatsiooni minevat ressurssi, meil on ka venekeelsed kommunikaatorid olemas ja tõepoolest valitsus tegelikult käib ka koha peal, et see ei toimu ainult pressiteadete näol see suhtlemine. Ma ise liigub valitsusjuht, liiguvad teised ministrid, et me püüame, et sellist asja ei tohi olla, et keegi tunneb ennast eraldatuna. Sellele lisaks on meil ka ingliskeelne kogukond, kes jäi tegelikult venekeelse kogukonnaga võrreldes palju suuremasse hätta. Avasime kohanmisprogrammi kaudu neile ka tõlke, kus tõlgitakse siis inglise keelde kõike, liinid kriisi ajal, need saavad, kui nüüd läheb olukord hullemaks, kindlasti ka taas avatud ja veel meie väliseesti kogukond. Tegelikult tundsid ka nemad, et nad lõigati oma ajaloolisest sünnimaast ära, ei tegeletud piisavalt, Rootsiga oli täiesti eraldi juhtumeks ole, nemad olid palju liberaalsemad, nad ei keeranud oma asju lukku, nad kannatasid selle all, neid just kui tõrjuti ja pahandati nendega, et miks teie riigis nii käitutakse, et neid küsimusi on tõesti ja detaile on väga palju, mis ei tähenda, et me ei peaks pingutama ja veel parandama seda süsteemi. Ja Mariale suur tänud, oleme täpsed, et tõepoolest, et valitsuse, nii hinnangud valitsuse tegevusele kui riigi institutsioonidele on muidugi venekeelse elanikuna hulgas natukene madalamad, aga samas anti jälle pandeemia ajal pigem valitsuse tegevusele positiivseid hinnanguid ja ka siis nii öelda ERR-i kanalitele, kes seda infot edastasid. Andres. Ja, et ma arvan, see sama näide, mis siin nüüd välja toodi, et kui üldiselt nagu Eesti inimeste seas on usaldusväärsus või institutsioonid usaldusväärsus on väga kõrge, et siis need inimesed, kes eesti keelt ei räägi või on teises inforuumis, et nende jaoks on see madalam. Et noh, ma arvan, see veel kord rõhutab seda sama ETV plussi teemat ja rõhutab tegelikult ka seda PPK teemat, et oluline on ju mitte ainult see üks uudistesaade, mis seal PPKs on ja mis võib, noh, nagu ütleme siis edastabki eestikeelset või eestimeelset sõnumit, aga kui 98% on teissugune, siis meil on see probleem ju püsivalt edasi ja ma arvan, et tegelikult on ka nagu üli oluline, et me ei räägiks venekeelsest kogukonnast ega ingliskeelsest kogukonnast. Meil on vene kogukond, meil on Ukraina kogukond, Valgevene kogukond, Soome kogukond, Rootsi kogukond ja kõik muud kogukonnad, mis on rahvuse põhist, et eristame neid teistmoodi, et muidu on jällegi tekivad põrked seal vahepeal, kus ühed tunnevad ennast mingil põhjusel solvatuna, noh, kas või näiteks, kui me öeldakse, aga te kõik seal baltlased olete ühte moodi. Noh, ma arvan, et mitte ühegi kolme Balti riigi elanikud ei ole sellega ju päris. Meil on kriisi aeg, et kui kriisi ajal, eks ole, kui me nagu terve paletti, me peaksime värbama siis riigisüsteemi aparaati tohutult palju ametnike juurde, kes kõikide kogukondadega spetsiifiliselt ja nendele individuaalselt lähenevad, aga kriisi ajal on oluline, et meil oleksid infokanalid avatud, et info liiguks.
aga sellele ma ju ei vaidletki kuidagi vastu, ma lihtsalt ütlen seda, ma pigem, et... Pigem isegi võtaks selle sõnasaba kinni ja me ju oleme siin lõimumiskonverentsil ja kohanemisest räägime, integratsioonist räägime, et tegelikult peaksid viimase 30 aasta kestel ametis olevad poliitikud endale tuhka pähe raputama, et meil ei ole siis nii öelda erinevatel kogukondadel olnud võimalust eesti keelt nii heal tasemel ära õppida. Me ei ole neid ressursse sinna piisavalt suunanud, et nad oleksid täna konkurentsivõimelised tööturul. Me ei ole pakkunud võrdseid võimalusi neile. Aga see ei ole siis ainult tänase koalitsiooni tulemus, vaid see on viimased 30 aastat on olnud võimalik neid otsuseid teha ja neid inimesi aidata. Aga Kalle, teil on võimalik seda teha? Jaa, meil on küll. Kallele ka vahepeal sõna. Mul on jälle niisugune, et kuri tahtmine tähendab oponeerida Kristiinale selles mõttes, et nüüd on nagu see valitsus süüdi selles, et usaldusväärses vene kogukonnas ajas ei ole siis selline nagu peaks olema. Kalle, ma just ütlesin, valitsus ei ole selles süüdi. Luba, ma lõpetan Kristiina ära. Ma ütlesin väga selgelt, et valitsus ei ole selles süüdi. Jälge öelge mulle, mida ma ei ole okay, öelnud. Okei, aga mina sain sellise sõnumi praegu kätte tähendab. Ja okei, lähme siis juurde, et kes on, nii kui ütleme, lugupeetud minister ütles, et kes on selle sünni alguses on. See tähendab seda, et eelnevad valitsused alates sealt päris altpoolt peale, kus noh, võib-olla kõik siin kõnepoldi taga olijad ei olnud veel isegi, ütleme, kooli jõudnud, et see protsess on pikaajal olnud ja nüüd ütleme, süüdistada praegust valitsust, et pooltest aastat pole midagi teinud, ma leian, et see ei ole põhjendatud. Ja mis puudutab nüüd Andres Sutti, kes ütles välja luges ette siin rida rahvusgruppe, kelle jaoks on vaja võib-olla uusi sõnumid saata, Andres, ma tahan öelda seda, et see nimekiri on tohutult pikk, seal on India, Kasastan, Bangladesh ja nii edasi ja nii edasi, et mina näiteks ei kujuta ette, tähendab, et me suudame anda noh, kõikidele rahvusgruppidele oma televisiooni. Järelikult me peame rakendama siis, kas on siis ingliskeelne seltskond või mitte, venekeelne seltskond, eestikeelne seltskond. Head sõbrad, ma... Väga hea meelega võtaksin nüüd küsimusi publikult ja kuna me elame nendel aegadel, kus käsi mikrofoni mööda saali ringi laskmine ei kõla võib-olla kõige mõistlikumalt, siis me oleme küsimusi kogunud virtuaalselt Slido veebi keskkonna kaudu ja tegelikult ma näen, rahvastikuministril ongi käsi püsti, kaks küsimust ongi Riina Solmanile, pisut kattuvad, ma proovin need lõimida kokku. Küsimus kõlab selliselt, et koronakriisi jooksul on valitsus eriliselt rõhutanud kirikute rolli inimeste elus. Kui suure osani rahvast te loodate kirikute kaudu jõuda ja miks te just kirikuid prioritiseerite? Väga hea küsimus. Mul ei enne vastamata ühele asjale, mis tõsteti õhku, et haigushüvitis alates esimesest päevast vastav eelnõu tegelikult on menetluses. Et see lootus on, et inimesed ei pea siis seda kaotama. Et loodame pead selle käiku andmisele. Aga jah, siis teadmiseks kõigile, et siseministeeriumis rahvastiku valdkonnas on nüüd siis 20 aastat on siseministeeriumis tegutsenud usuasjade osakond, mis kureerib kõiki konfessioone ja nendega seotud tegevusi. No näiteks ma käisin iluti juudi kogukonnal külas, et ei ole ainult siis kristlikud kirikud, vaid on kõik konfessioonid. Nüüd kõige rohkem puudutab see loomulikult kristlasi, kuna viimase rahvaloenduse andmetel aastal 2011 oli ennast usutunnistusena kristlaseks pidavaid inimesi 300 000, nende hulka ei arvatud lapsi. See on päris suur osa Eesti inimestest, nad on nii eesti kui venekeelsed kui ka inglisekeelsed. Ja miks sai siis pandeemia ajal just minu poolt sõnumineeritud sinna, see oli minu valdkond. Mina pidin suutma piltlikult öeldes kiriku uksed sulgeda, et ei tekiks kirikutes nakatumiskoldeid. Sellepärast oli ka suur rõhk ja me suunasime osa ressursist ERR-i, et inimesed jälgiksid telekanalite kaudu. Me teame, kui raske oli seda pandeemiat üle elada just nendel inimestel, kes on vanemad, et nad ei saanud koos käia, silmsidet ei olnud, neil ei olnud võib-olla ka internetis võimalusi, aga igal juhul sai pandud rõhku sellele, et ärge kogunege kokku kirikutesse, ärge kogunege usupühadel, me teame õige usupühadel on väga suured traditsioonid, katoliku kirikul on ka kristlaste, on siis ka luteri kirikul need ristikäigud, Petserimaal on surnuaedade juurde kogunemised ülestõusmispühadel, et oli oht, eks ole, et pandeemia levik on ja nakatumine palju kõrgem, plus muud usukombed veel, mis on väga intiimsed
võib-olla minust on siin targemaid, kas suudeldakse ikooni või risti, need olid ju kõik välistatud. Me pidime hoidma oma inimesi. Ja see tõttu tuli suunata kogu see sihtgrupp veebikeskkonda ja siis nii-öelda ka teleülekannete juurde. Ja seda me tegime päris kiiresti ja päris efektiivselt, et igal juhul kirikute nõukogu kui katusorganisatsioon, nüüd siis just ühele konfessioonile, osadele kristlikele konfessioonidele, oli väga tõhus abimees. Et see oli kõik sellepärast. Aitäh! Järjekordne küsimus, õigemini kaks küsimust, mille proovime lõimida üheks. Küsimus lõimumise kohta ja viib tegelikult meie diskussiooni sellisele avaramale pinnale, kuhu ma tahtsin ka ise jõuda, nii et mul on väga hea meel. Küsimus kõlab. Lõimumisega on tegeldud 30 aastat ja seni nähakse seda ikkagi kitsaskohana, mida hea paneel ka on siin tõdenud. Millised on siis teie mõtted, kuidas lõimumisprotsessi edendada ja sama sisuline küsimus on tegelikult ka EKRE esindajale suunatud, nii et Kalle, alustame teist. Aitäh! Päris aus vastus tähendab ilma igasuse erakonnata, erakondliku eelistuseta on minu nägemus on see, et ükskõik optimistikud meiega ei ole, tähendab seda nii-öeldame reaalset lõimumist, nii nagu me seda ootaksime, seda ei toimu. Võtame näited, et me aastast 1950 kuni 80 toimus, noh, Nõukogude Liidu poolt suunati meil hästi palju inimesi erinevatele objektidele, tööle, ka siis oli eesmärgiks nii-öelda saavutada lõimumine, see ei toiminud. Ütleme, viimane rahvaloendus, mitte viimane, vaid aastal 2001 toimunud rahvaloendus andis muukeelsete inimeste osas, kes valdavad eesti keelt protsendiks 37, kui ma õieti mäletan. 2011 tehtud rahvaloendus andis selleks numbriks natukene üle 40. Ehk mis ma tahan öelda, et tegelikult me oleme, Eesti on üks selles mõttes väga tähelepanuväärne riik, et selle protsentuaalne elanikkond, kes ei oska riigi keelt, me oleme isegi selles mõttes kehvemas olukorras kui Lätis praegu. Te kulutasite praegu päris palju aega probleemi sõnastamisele, aga küsimus oli tegelikult lahenduses. Kas te saaksite ka lahenduse sõnastada? No minu lahendus... No, ma ütlen, et ma ei suuda seda näha, sest kui te nüüd mäletate, ma rääkisin, sest värvi ringist tähendab. Me oleme integratsioonikonverentsil, me tegelikult ikkagi tahaks neid lahendusi kuulda kõikidelt poliitikutelt. Äkki te proovite välja mõelda ühe lahenduse? Ei seda, kui ma oleksin, mina ei suuda seda välja mõelda ja kui ütleme, seni ajani pole suudetud ka seda välja mõelda, palju targemat inimeste poolt, kes tegelevad süvitsi selle teemaga, siis see lahendus on jääb veel ootele, aga ma usun, et kunagi tuleb, kus see kindlasti leitakse. Selge. No alustame siis, Maria, lahendustest vähem aega siis äkki probleemi kirjeldamisele. Tegelikult mul on väga hea meel selle üle, et viimastel aastatel on üha rohkem teadvustatakse, et integratsioon on kahesuuneline protsess ja tegelikult palju tehakse selles suunas. Näiteks hiljuti käisime eesti keele majas, muidu ülitore, et see on avatud ja toimib isegi kahes linnas. Ja näiteks neil oli käivitatud just korona ajal sellene suurepärane projekt, kui eestlased oli siis täemäraga kaasatud integratsiooni, sellepärast nemad suhtlesid venelastega kas Skype kaudu või mõni muusis vahendi kaudu. Ja ma arvan, kui me läheme sellist teed, kui inimesed ühe rohkem suhtlevad oma vahel, siis tajuvad, et on olemas erinevad inimesed, siis me liikume ikkagi õige suunas. Ja kindlasti on vaja eesti keelt õppida, seda on 100%-liselt vaja ja ta saab isi sammult, me ikkagi liikume sinna suunde, et meil oleks lõimuv ühiskond. Ja kindlasti mina olen nõus oma kolleegiga, et erinevate see teoria ja erinevate värvide kohta, et varam mina selle peale ei mõelnud, et see integreeritud inimene ei tähenda, et minust saab põlise eestlane, et ikkagi mina jään venelasena oma siis juurdega. Aga ikkagi põhi esmärk, et inimene tunneks end hästi selles ühiskonnas ja oleks võimalik tal realiseerida oma siis esmärki ja mingisuguseid unistusi. Ja seda enam, et kindlasti mina kidan heaks Keskerakonda, aga minu arvast on parim integratsiooni projekt meie riigi, sellepärast mõlemad eestlased
eestlased, venelased töötavad, on esindatud kõrgematel siis ametikohtadel ja ma arvan, see viitab sellele, et no vähemalt meie liigume õiges suunas. Andres. Jaa, et ma esimese asjana ütlen haridussüsteem. Et eestikeelne algharidus või eestikeelne haridus alates algastmest ehk lasteaiast saati, see on see, mida ma olen ise kogenud kahes riigis, töötab väga hästi. Lapsed on üliõppimisvõimelised, tavaliselt on kõige suurem pidur vanemate hirm, et mingil moel laps äkki ei õpi või äkki ei saa hakkama. Saab küll, et vanematel selle koha pealt tasub oma nagu hirmud maha võtta. Ja kui lapsed on õppinud lasteaiast saati eesti keeles, siis meil see probleem kaob ära. Tuleb järgmine põlvkond, kes on ühiskonda integreeritud ja keel või rahvus ei ole selles mõttes kuidagi piirav tegur. Washingtonis oli pühapäeva kool eesti keeles, kõik töötas väga hästi. Luksemburgis täpselt samamoodi oli kogukondlik korraldus, pühapäeva koolid, laupäeva koolid, kõiki asju sai tehtud. Ja teine puudutab tegelikult, ma ütleks siis laiemalt, nagu juhtimiskvaliteeti. Töökohtadel üks kõik, kas on avalik või erasektor, et me tegelikult oleme siis võimelised oma töökollektiivides integreerima teise kultuuritaustaga inimesi. Ja see on nagu ülioluline, kui me tahame Eesti majandust edasi viia, tahame püsida globaalsed konkurentsivõimelised, tahame, et talendid siin oleksid, kaasart meie oma inimesed, ja tahame, et talendid siia tuleksid. Et need on nagu kaks hästi lihtsalt asja ja minu meelest ei nõua see mitte midagi muud, kui otsust, et teeme ära ja liigume edasi. Kristina, kas nüüd Andres rääkis kõik selle ära, mis ta tahtsid? Ei, ma tegelikult ei ole ju Reformierakonnaga tegelikult selles osas nõus, et kõik peaks olema eesti keeles, aga ma kohe kommenteerin seda. Et rääkida, mina olen integratsiooni optimist, kuna ma olen selles valdkonnas töötanud 30 aastat, siis mina olen näinud, kus me alustasime ja kuhu me välja oleme jõudnud väga lähedalt ja me oleme üiglama töö ära teinud. Ja kui keegi minu käest küsib, kuna ma töötan ka OSC vähemuste rahvuskomissari jaoks ja sõidan väga palju teistes riikides ja tegelen integratsiooniprobleemidega, siis uskuge mind, Eesti on edulugu. Eesti on integratsiooni edulugu. See konflikt, mille me pärisime nõukogude ajast 90-ndatel, kuidas me oleme selle pööranud tegelikult stabiilseks protsessiks ja kuidas uus põlvkond, kes on peale kasvanud, on selles mõttes meie inimesed, siis me oleme edulugu. Võib-olla ma oleks tahtnud, et see kõik oleks toinud niimoodi näpunipsutusest ja kohe, eks ole, aga see ei juhtu lihtsalt niimoodi. Ja kui Kalle Grünthal tsiteeris eesti keele oskust, siis ma tuletan lihtsalt meelde, et Nõukogude Liidu aja lõpus 89. aastal viimases rahvaloenduses oskas eesti keelt 15% eesti venelasi. Täna oskab kõvasti üle poole. Plus, kui me paneme siin otsa veel passiivse keele oskuse, ehk siis nad tegelikult on võimelised eesti keeles lugema, jälgima uudiseid, nad võib-olla ise aktiivselt keelt ei kasuta, siis see on ligi 80%. Kuulge, see on väga suur samm, mida me oleme teinud väga suure rahva hulgaga, arvestades seda, et meil oli endal riigina väga raske sel hetkel, kui see kõik käis. See oli kaasaarav kirjeldus, aga lahendused? Lahenduseni ma jõuan. Lahendus on haridussüsteemis. Lahendus on haridussüsteemis, aga mitte selles, et me keerame kõik süsteemi eestikeelseks. Esiteks me ei ole selleks võimelised, aga teiseks ei ole probleem tegelikult keeles. Nagu ma ütlesin, keelega meil tegelikult probleemid lahenevad. Meil on probleem ühiskonna sidususes ja kahe kogukonna eraldatuses. Ja tegelikult on lahendus ikkagi see, et me ei segregeeri neid koole keelepõhiselt ja neid lapsi sinna koolidesse keelepõhiselt. Teine asi on hästi oluline, mida ma teadlasena tegelikult tean, et võõras keeles õppimine täistsüklis ei ole tegelikult edulugu laste puhul. Ema keeles õppimine annab selle lapsele kognitiivseid ja akadeemilisi eeliseid ja me ei tohiks seda tegelikult ära unustada, kui me loome nii öelda seda eestikeelset õpet venekeelsetele lastele. Meil on suurepärane keelekümblusprogramm, mis toetab mitte ainult eestikeelset õpet, vaid tegelikult ka lapse emakeelset arengut ja me peaksime tegelikult seda oluliselt rohkem rakendama, kui me täna oleme rakendanud, see tähendab tegelikult lisaraha. See on selles mõttes see lahendus. Kui me järjekorras siit juba läheme, siis Kirill ja siis Riina saab lõpetada. Jaa, konkreetne küsimus nõuab konkreetsed vastust ja mul on üks lahendus olemas, et tuleb koheselt loobuda viha referendumi läbi viimisest. Et te ütlesite meie kohtumise alguses ja väga õigesti mainisite, et tükk aega ei ole meid venekeelseid nimetanud siin viiendaks kolonniks, teate miks?
sest nüüd meid on vaja, ehk siis venekeelseid selleks, et peksta nurka LGBT esindajaid. No see oli 2018 ikka, kui see viienda kolonni kommentaar tuli. Jah, täpselt. Praegusel ajal nüüd venekeelseid inimesi on vaja selleks, et saada jagu LGBT esindajatest, kuna venekeelsed on palju teatavasti palju konservatiivsemad inimesed. Ja see lõppokkuvõttes ajas tülli ka venekeelsed oma vahel. Nii et on need, kes pooldavad LGBT ja need, kes ei poolda. Nii et kui kõik tülitsevad kõikidega, mis integratsioonist me räägime, nii et teeme ühe konkreetse sammu. See on huvitav vaatepunkt muidugi integratsioonile, aga enne kui ma Kallele uuesti sõna annan, ma tahaks, et Riina saaks ka õiglaselt sõna. Oi, aitäh! See teeb au ainult moderaatorile. Igal juhul ma ei taha ka Kirilli kuidagi ümber veenda, mul on lihtsalt teine seisukoht. Mina arvan, et rahvaarvamust ei pea kartma, inimesed annavad, võtame mõne teise ühiskonna mudeli näite, kus küsitakse ja selle aega lepitakse ühiskonnas mingites asjades kokku. Me võime neid küsimusi ja mõne aasta pärast uuesti kas või küsida, aga muidugi ma olen nõus Andresega. Eesti keel alates lastaiast ja Mariaga, et samm-sammult, et vägivallaga ei saa. No vaadake mind, kas keegi ütleb, et ma ei ole eestlane, aga tegelikult olen ma poolenist eestlane. Minu ema on ingeri soomlane, see väike rahvus tegelikult ei ole enam keelena elus. Rahvusena veel on, aga meie oleme ka eestlastega väike rahvus. Sellepärast tasub ikkagi rõhuda alates lastaiast ja pakkuda siis ka nii öelda muukeelsele elanikonnale, ma ei tea, kas ma nüüd ütlesin, võib-olla vale sõna on andeks, võimalust võrdseks osalemiseks tööjõuturul ja ka hariduses. Et see loob ka tegelikult, nii öelda siis venekeelsele kogukonnale, paremad palgatingimused ja sellest tulenevad ka parem haridus, tervis, kõik muu. Juhtumisi kokku sattumusena tahtsin just anda Kallele sõna ja vaatan, et on slaido kaudu saabunud publikust ka Kallele küsimus. Ma kahtlustan, et ta tahaks just sel teemal rääkida, seega küsin ka publiku küsimuse kohe ära. Kas referendum siis suurendab või vähendab ühiskonna sidusust? Jah, ma olen kohe sellel valmis vastama, aga muidugi tahaksin, ma saal kajas, ma ei kuulnud õieti, kas oli Kirill kasutas väidet viha referendum või? Ei olnud. Oli ja, küll, jah. Oli küll, jah. Et no, mina ei tahaks nüüd sellise seisukoha absoluutselt nõustuda, aga noh, kui on, see on nüüd ütleme nii-öelda oponendi seisukoht, et igasugused referendumid kätkevad endast viha, siis noh, ütleme praegu Euroopa poolt suunitud antud nii-öelda siis vihakõne seaduse järgi, see oleks nii ütleme juba väikest aresti väärt. Aga okei, see selleks. Ma arvan, et vaidlust ei ole sellel teemal, et kõrgem võim Eestis on rahva käes. Ma usun, et ka lugupeetud Kirill nõustub selle teooriaga. Ja seetõttu, kui me ei võimalda rahval tegelikult oma põhiseaduses sätestatud õigusi realiseerida, see on juba väga kuri asi ja selle võib juba, ma ei tea, millisesse kategooriasse liigitada, sest kui me ei luba rahval teha referendumit ja nendel osaleda, siis muutub see ilus lause ainult paljaks farsiks. See tähendab seda, et ma saan aru, et teie soovite praegu hoopis seda, et oh, las see rahvas olla seal all kuskil, aga ütleme, et küll meie valitsuses ja Riigikogus teame kõige paremini need asju. Nii mul läks see küsimuse meelest ära. Tegelikult noh, vist vastasite ära küll, Kirill tõstis vahepeal käe. Jaa, ma tahtsin tuletada meelde, tõepoolest Eestis on põhiseadus ja põhiseadus ütleb, et mitte kedagi ei tohi diskrimineerida ühelgi alusel. Ja loomulikult ma austan seda, et kõrgem võimukandja Eestis on rahvas, aga kõiki ei tohi küsida rahva hääletusel, sest on sellised küsimused, mis lõhestavad ühiskonda enne seda, kui praegune koalitsioon ühe erakonna survel tuli välja selle referendumi mõttega. Ühiskond oli palju ühtlasem, oli... Ma saan aru, et Kirill püüab praegu oma ebaõnnestunud lauset kuidagi siluda, aga... See oli väga õnnestunud lause, aga referendum on väga ebaõnnestunud. Võt, siin on nagu teine seisukoht, sest ütleme, et kui põhiseadus on õigus antud rahvale anda või teostada referendumit põhiseaduse mõtte järgi, siis
millise õigusega ja millise voliga keelame selle ära? Kas siis rahva tahe, rahva soovi teada saamine on siis mingisugune vihakane või diskrimineerimine? Samamoodi võib ju selle referendumi taustal selguda vastus ühtepidi ja ka teistpidi. Aga me ei tea seda, aga milles sellised hirmud, et vaat nüüd niimoodi räägitakse? Aga ärme karda seda referendumi, me võidame selle Kirill. Ainuke probleem on see, et valitsus võiks nagu selge küsimuse sõnastada, sest me ei saa siia maani sellest... Küsimus on olemas. Sellest küsimusest ei ole võimalik üks üheselt aru saada. See on juba kolmas katse teil sõnastada küsimus, mida inimesed ei saa aru. See on nüüd liigne üldistus, täiesti selge küsimus. Aga ma tahtsin öelda, et poliitikud, kes tahavad ise rahvast esindada ja esindavadki, nad ei peaks kartma rahva arvamust. See on nagu kõige kummalisem asja juures. Ma tahtsin öelda, et minul ka midagi vastu ei ole rahva küsitluse vastu ja seda enam me veel ei tea, kuidas see lõpeb. Et meil ei ole siis kindlust, et miks me väidleme siin. Aga Maria, ma tahaks ühe asja täpsustada. Ma rääkisin siin mõni nädal tagasi Mailis Repsiga Stenbocki maja ees, kes oli kindlal seisukohal, et see rahva küsitlus ei ole mitte kuidagi õiguslikult siduv. Samas ma loen nagu teiste poliitikute arvamusi ja saan aru, et see ikkagi on vägagi õiguslikult siduv. Kas te olete koalitsioonis kokku leppinud, mis tüüpi küsitlus üldse tuleb? Et kindlasti see ei ole referendum selles õiges mõttes, et mina nimetaks seda rahva küsitlusena. Aga mis tal, on tal siis õiguslikud tagajärjed või ei ole? Et sellest me teame inimeste arvamus, et kuidas nemad annavad määratluse sellele abielule. See on põhimõtteline asi ikkagi, millest ma tahaks aru saada. Kas te olete selle omavahel koalitsioonis ära otsustanud, et kui tuleb näiteks rahva hääletusel, rahvas ütleb, et abielu on Eestis, ma ei tea, mehe ja naise vahel sõlmitud liit. Või millest see küsimus täpselt ikkagi on? Kui tuleb jah? Kas see tähendab seda, et perekonnaseadust ei ole võimalik Riigikogul enam edaspidi muuta või see tähendab lihtsalt seda, et rahvas on midagi arvanud ja Riigikogu teeb seda, mida tahab? Ma ütlen nii palju, et selle rahva küsitlusega ei kasna automaatselt seda, et mõni seadus on kohe ära muudetud. Et sellega me küsime inimeste arvamus. Teisi sõnus ei ole õiguslikult siduv, saan ma õigesti aru. Peaministri partei esindaja ütleb, et tegemist on lihtsalt rahva küsitlusega, mis ei ole õiguslikult siduv. Maria, võta. Mida see tähendab täpsemalt? No hea küll, ma küsin Riina käest, kas te olete koalitsioonis kokku leppinud selle oma vahel? Et praegu ei ole mõtet panna valitsuskoalitsiooni esindajaid sellega viskesse, mida parasjagu alles kokku lepitakse ja lukku lüüakse. Et ei ole kokku leppinud seda siis? Oleme küsimuses kokku leppinud, aga kui mult praegu otse küsite, kuidas see sõnastus oli, siis ma võin jälle nüansis eksida, me saame jälle rumala pealgi. Ei, asi pole sõnastuses, asi on põhimõttes. Asi kas on me tegeleme rahvalt arvamuse küsitlusega stiilis Emori küsitlus, mida võivad teha uuringufirmad või me läheme tegelikult referendumi mõõtu rahvahääletusele, millel on tagajärjed. Ainukene vahe on nüüd selles, et meil on erinevad õiguslikud hinnangud, nagu te nägite, on ka õiguskansler enda arvamust väljendanud, et antke aega patra seada korralikult, ärge pange meid viskesse. Ei pane viskesse, kui rahvahääletus toimub juba mõne kuu pärast, siis on inimestel ju õigus teada, milline on poliitiline tahe, kas tuleb õiguslikult siduv referendum või ei tule. Hea moderaator, teie olite ajakirjanik juba siis, kui kooseluseadus 2014 vastu võeti, mis juba siis lõi rahva kahte lehte. Nüüd on lootust, et me küsime rahvalt üle, mis te arvate ja siis sõlmime kokkuleppe. Ma ei saanud midagi vastust. Aga tehnilised üksikasjad. Hea lähinädalad annavad meile vastuse. Ühesõnaga, ma saan aru, et seda kokkulepet tegelikult koalitsioonis on väga konkreetselt sõnastatud ei ole või vähemalt kas ei kõlanud seda siin. Kas teie, Johannes, praegu teate, mis ootab teid kahe nädala pärast ETV-programmi sees? Olete te kokkuleppinud juba sellest? Kui ma oleksin ETV-saatekava koostaja, siis ma kindlasti teaksin, no, mina mis arvan, on... et te küsite praegu ju asjaosalistelt, kes ei ole ka koostajad. Aga Riina, mina kas ma kodanikuna võin küsida, kas meil on rahvahääletus või rahvaküsitlus? Rahvahääletus, referendum. Järelikult põhiseaduse järgi on meil rahvahääletus, järelikult see on siduv. Aga see, Maria, see on põhiseaduse järgi tehtav rahvahääletus. Nüüd kiusata sellepärast, et asi on tõepoolest alles kokku leppimisel. Ei taha kedagi kiusata, tahaks saada selgust, aga Andres. Head sõbrad, et minu meelest kõik publik, kes te nüüd vaatasite, kuulasite ja mõned inimesed siin pool laudu ka, et me rääkisime alguses kriisikommunikatsioonist. Rääkisime selgest kommunikatsioonist. Mida te siit praegu kuulsite? Mida inimesed peavad selle peale nüüd tegema? Kui tahetakse inimeste käest arvamust küsida, võib teha uuringu. Mul ei ole absoluutselt mitte midagi referendumi vastu. See ongi õige asi. Neid on Eestis juba varem korraldatud.
on korraldatud Euroopa Liiduga liitumiseks, on korraldatud põhiseaduse jaoks. Ma arvan, kõige olulisem kogu selle arutelu juures on üks lihtne asi. Rahva käest tuleb arvamust küsida. Poliitik, tark poliitik peab mõistma, mis küsimuses seda arvamust küsida. Ja siin mulle tundub praegu, on asjad paigast ära. Kas see on Eesti ühiskonna jaoks täna kõige põletavam probleem? Tõenäoliselt mitte. Et me võime teha siin samas küsitluse ja vaatame, mis see tuleb. Et ärme nagu aja inimesi palun segadusse. Inimesed aeti segadusse aastast 2014, kui rulliti üle ühe seadusega. Võib-olla see annab meil võimaluse nüüd see seadus korda panna, kui me saame rahva selge tahte teada. Aga nüanssidesse ja tehnilistesse üksikasjadesse laskudes me saame uued lõhestavad pealkirjad siit samast blokist. Ja mina ei ütleks nii, et on tark poliitik või on rumal poliitik. Meil on erinevad maailmavaated. Nad konkureerivad. Laseme neil rahulikult väljendada ilma üksteist sildistamata, millega me taaskord jälle lõhestame poolt ja vastu. Miks? No võtame viimast repliigid, Grill, palun. Jaa, ma tahtsin oma oponendi käest küsida, et milline tuleb siis järgmine referendum. Äkki näiteks sel teemal, kas halli passi omanikel peab jääma õigus kohalikel valimistel hääletada või mitte. Sest teatavasti EKRE programmis oli ju see punkt, et tegelikult peaks nagu mõtlema selle peale, kas ikka jääda nendele sellise õigus või mitte. Kas... Millal tuleb järgmine referendum? Miks me peame seda referendumit tegema? Mina ei saa sellest aru, tähendab, need inimesed saavad kohalikel valimistel hääletada ja... See oli ritooriline küsimus. Ma saan aru, tähendab, et te viskasite lihtsalt praegu kirja välja, et vaadata, kuidas ma reageerin, eks ju. Lugupeetud Kirill, teeks niimoodi, teeks ühe sammu korraga, teeme selle esimese referendumi ära, siis vaatame, siis mis referendumid edasi teeme. Kalle, ma täpsustan teie nägemuses, see referendum on õiguslikult. Ei, vabandust, ma kasutan jälle sellist valet teksti, tähendab rahva arvamuse teada saamine. Ei, kas see on siis õiguslikult siduv teie hinnangul või ei ole? Kuidas ma ütlen, et ma lähtun oma printsiibis praegu klubate, et selge see, kui me küsime rahva käest arvamust, siis mis on selle eesmärk? Eesmärk on seada, mida rahvas arvab sellest asjast, eks ju. Ja sellest tulenevalt ma leian, et mingil määral lasub ka nüüd, ütleme siis, Riigikogul ka siis võtta seisukoht nendes küsimustes, mida rahvas arvab. Et ma ei saa öelda, et siin on õiguslik siduvus, küll on aga siin öelda moraalne siduvus. Võib-olla ma väljan, see on minu hinnang, see ei ole, ei pruugi langeda kokku, võib-olla ütleme siin valitsuse või ükskõik kelle õigusspetsialistide arvamus, aga see on minu lihtsa inimese arvamus. Lihtne inimene Riigikogust, arvas nii. Suured täht teile, head debateerijad. No läks ikkagi lõpuks ka arutelu väga elavaks. Ma olen tänulik kõigile kannatlikkuse eest ja selle... Ma ütleks tõesti väga palju huvitavaid mõtteid ja nägemusi esitava debatti eest. Hea publik, ma arvan, meie Riigikogu liikmed ja ka need, kes veel Riigikogus ei ole, Eesti suuremate erakondade esindajad väärivad kindlasti aplausi.